Excellency, Ambassador of the United Kingdom to Israel, Mr. Tom Phillips, Chairman of Tzahal Disabled Veterans Organization, Mr. Chaim Bar, World War II veterans, ladies and gentlemen, dear guests, good evening. אני מתכבדת לפתוח את טקס חלוקת אותות ותיקי מלחמת העולם השנייה מטעם הוד מלכותה. I am honored to open the award ceremony of the Veterans Medals to those who served during World War II on behalf of Her Majesty. אני מזמינה אל הדוכן את יושב ראש ארגון נכי צה"ל, מר חיים בר, לשאת דברי ברכה. I invite Chairman of Tzahal Disabled Veterans Organization, Mr. Chaim Bar, to greet. תודה. מכובדיי, כבוד שגריר בריטניה בישראל, מר תום פיליפס, הנספח הצבאי קולונל פיליפ סטארק, יושב ראש צוות מר ברוך לוי, אלוף במילואים דן קוטוצקי, אלוף במילואים הרצל בוליאר, ואני, לפני שאני אמשיך, אני רוצה להתנצל בשמו של סגן שר הביטחון, שהוא נאלץ ללכת לפגישה, כנראה עם שר, והוא לא יוכל להשתתף בטקס. יקירינו ותיקי הלוחמים, נכי צה"ל, מקבלי אות המלכה, חברי ארגון נכי צה"ל, בני המשפחות היקרים. לא אטעה אם אומר שכולנו כאן היום מתרגשים לנוכח מפגש חגיגי ומכובד זה. זה סוג של מפגש שמעולם לא היה בבית הזה. מרגש לראות אתכם, מיטב ותיקי חברינו, בגילכם המופלאים, לא אמרתי מופלא, מופלא, יושבים כאן יחדיו, כמו הייתם בני אותו מחזור בבית הספר היסודי, שמעבר לשיער המאפיר ולחדות הסבאית, נפתח לו מסך ארוך, עליו מוטבעים אירועים ומאורעות מעברכם. עבור נכדיכם וניניכם, אלה הם פרקי לימוד בשיעורי ההיסטוריה, עליהם הם נבחנים. ועבורכם, אלו פרקים ממסכת חייכם, אותם חוויתם על בשרכם. מעמד זה מרגש שגם בכלות 65 שנה, הזמן לא תשתש את חשיבות פועלכם הצבאי. ואתם זוכים בהכרה ובכבוד הראוי מאת הוד מעלתה מלכת אנגליה. נאמנותכם לארגוני ההגנה היהודיים של טרום המדינה, לבריגדה, להגנה, לצבא בעלות הברית ולימים לצבא הגנה לישראל, שחלק נכבד משדרת הפיקוד של צה"ל הצעיר מהם בא משירותיכם. אלה ששירתו עמכם בצבא הבריטי, כולם כאן הערב לכבודכם, ואנו גאים בכך. חברינו הוותיקים, מורי הדרך, על שלקחתם חלק ואתם הייתם שותפים המלחמתים שהשקיעה ממשלת בריטניה למיגור האויב הנאצי והפלתו. כל אחד ואחד מכם היה חדור אמונה בצדקת הדרך וידע שהוא חלק בקביעת גורל העולם. למרות מעשה הגבורה, מעולם לא ביקשתם ליחס לעצמכם תהילה ולהינשא על כתפיים כמנצחים עם שובכם בשדה הקרב. נגזר עלינו שבכל דור ודור קמים עלינו לכלותנו, ועלינו להתגייס ולהמשיך ולשמור על העם והארץ. ואתם, ותיקינו הלוחמים, שלקחתם חלק בפרקי הגבורה, השואה והתקומה של העם היהודי, ודאי כואבים על כך שבנינו ובנותינו עדיין צריכים ללמוד מכם
את תורתכם, כי אנחנו עדיין עם שחי על חרבו ולא נח על זרי הדפנה. היום אנחנו מצדיעים לכם, הלוחמים הוותיקים. אנו רוצים להודות בשם ארגון נכי צה"ל לכל מי שעשה וטרח לקיים את האירוע הזה, ובעיקר למלכת אנגליה ולשגריר בריטניה בישראל, שמצאו לנכון להביע את הערכתם על פועלכם ועל מעשיכם. ארגון נכי צה"ל מייחל לשלום יותר מכל גוף אחר, כי בין חברינו היו אלה שעברו את התופת של המלחמה. אני מאחל לכולנו המשך ערב נעים ותודה רבה. אני מזמינה אל הדוכן את כבוד שגריר בריטניה בישראל, מר תום פיליפס, לשאת דברי ברכה. I invite His Excellency, Ambassador of the United Kingdom, Mr. Tom Phillips, to greet. Thank you very much, Erev Tov. Slicha in Medaber English. It's slightly easier for me. Mr. Barr, thank you for everything you said. Thank you too for showing me around this extraordinary centre. We were talking a bit about comparisons between our two countries, and of course at the moment in the UK we are getting a number of young people injured in Iraq and Afghanistan, and we haven't yet developed this sort of facility. There are other facilities in the UK, and I think for both my defence attaché and me it's been really useful looking around to see what you've achieved in this remarkable institution. So kol hakavod to Mr. Barr and all your staff here. It's great. And I've seen a number of would-be Paralympics preparing to go to London in 2012. Well, that's fine, but I just hope they're not going to beat England too much when that happens. I'm really delighted to be here today in this beautiful evening in this wonderful place where we are acknowledging the service of some very distinguished individuals in the British Armed Forces. I shall do this by presenting each of them with a very small token of the British government's recognition of their service, the recently introduced Veterans Badge. The badge was introduced in 2004 in order to celebrate and raise public awareness of the achievements of our servicemen and the contribution they've made to society. It's perhaps appropriate that this ceremony is taking place in this marvellous setting where I've just had the opportunity to see for the very first time. In the United Kingdom today, you will find this badge being worn by people between the ages of 18 and over 100, all of them united by a bond of having served in the armed forces of the Crown. However, the group that we've gathered here today are united by another bond. They all served in the British Armed Forces at a time when our country faced a threat to its continued existence, and successive generations in Britain have never forgotten that debt. In the past, we tended to come together once a year at Remembrance Day in November to pay our respects to those who died and acknowledge those who survived. I'm delighted to say that far from being a fading tradition in my country, this is actually growing in importance this occasion, due to a recognition of the sacrifices being made by today's generation and a growing acknowledgement that freedom is not something that can be taken for granted. Rather, it requires people with courage and high principles who are prepared to stand up for what they and their countrymen believe in. And I can think of no better examples of these virtues than the group that we've gathered here today. In many cases, your service continued through the formation of the State of Israel, and you represent a strong reminder of the ties between our two countries and the values that we strive to represent to the world. I would like you to see these badges as a sign of the unbroken debt that we in Britain owe to those of you who served in our nation's armed forces, and a recognition this is not something that we mark just once a year, but it's a theme which runs through all our lives. As I conclude my time in Israel as ambassador, I'd also like to say how delighted I've been to attend veterans and ex-servicemen's events over the years and to see the camaraderie and pride in service that is always on display. You represent a living embodiment of a very strong tie between our countries, and I hope that you continue to wear these badges with pride. Finally, I'd just like to say a few personal words of thanks. First of all, to my Defence Attaché, Philip Stack, Colonel Stack, who did for the UK side of these arrangements tonight. Also to Marilyn, standing at the back there, Marilyn Lands from my consulate, who's one of the team there that I think many of you know, who's worked over the years with you, and is very proud of that service. She's often spoken to me about it. I'd also like to say a personal word too to my friend Zvi Avidror,
for I know he's done an amazing amount to set up this event, and over the years we've been in touch. He's a Navy man. He knows very well that I come from a Navy tradition, and my family served in the Second World War with pride, so we've really enjoyed that link with you too. So thank you for inviting me tonight, and I wish you all the best for the future. ועכשיו אני מזמינה את שגריר בריטניה בישראל, מר תום פיליפס, לחלק לוותיקי מלחמת העולם השנייה את האותות מטעם ממשלת הוד מלכותה, יחד עם הנספח הצבאי קולונל פיליפ סטארק. I invite His Excellency, Ambassador of the United Kingdom, Mr. Tom Phillips, to hand out to World War II veterans the medals on behalf of Her Majesty's government, together with the military attaché, Colonel Philip Stark. בסדר, מצביע.